Merhaba arkadaşlar. Tarım alet ve makineleri adı altında sunduğumuz bir programımızda daha sizlerleyiz. Bu programımızda ekim makinelerini, sınıflandırılmasını ve makinelerin işe hazırlanması konularını ele alacağız. Konumuza geçmeden önce ekim tekniğinden kısaca söz edelim. Bitki üretiminde ekim tekniği toprak işleme tekniğinden sonra gelir. Tarla, toprak işleme aletleriyle iyice sürülüp tohum yatağı hazırlama aletleriyle hazırlandıktan sonra tohum ekimi yapılır. Ekimi kısaca tanımlamak gerekirse, ekim tohumun yeni bir bitki meydana getirmek üzere toprağa gömülmesi demektir. Ekim makinelerinin sınıflandırılmasına gelince, makinelerin sınıflandırılması çeşitli özelliklere göre yapılmaktadır. Makineler 1. Ekim yöntemlerine göre, 2. Güç kaynağına göre, 3. Kullanma amacına göre, 4. Yapılan işe göre sınıflara ayrılırlar. Şimdi bu özelliklere göre ekim makinelerini tek tek inceleyelim. Ekim yöntemlerine göre serpme ekim yapan makineler ve sıraya ekim yapan makineler olarak iki bölüme ayrılırlar. Sıraya ekim yapan makineler ise aralarında normal sıraya ekim yapan ve küme ekim yapan makineler olarak sınıflandırılırlar. Güç kaynağına göre ekim makineleri insan gücüyle çalışan ve hayvan gücüyle ve ayrıca traktörle çalıştırılan ekim makineleri olarak 3 bölümde incelenir. Traktörle çalıştırılan ekim makineleri de aralarında çekilir tip ve asma tip ekim makineleri olarak sınıflandırılırlar. Kullanma amacına göre ekim makineleri ise universal ve özel ekim makineleri olarak sınıflandırılırlar. Yapılan işe göre ise ekim makineleri basit ve kombine ekim makineleri olarak 2 bölümde incelenebilirler. Arkadaşlar, şimdi çok çeşitlilik gösteren ekim makinelerinden sıravari ve pneumatik hassas ekim makineleri üzerinde durup özelliklerinden söz edeceğiz. Sıravari ekim makineleri tohumu taşıma ve taneleri tarlaya dağıtarak gömme işlemi yaparlar. Serpme ekim makineleri hariç sıraya ekim yapan makinelerde bir takım özelliklerin olması gerekir. Bu özellikler uygun delilikte bir çizi açmak, tohum miktarını belirlenen ekim normuna uygun olarak sevk etmek, tohumu çizi içerisine istenen şekilde yerleştirmek ve tohumu örtmek ya da gerekirse bastırarak tohum çevresindeki toprak tabakasını en uygun şekilde sıkıştırmaktır. Bu işlemlerin en iyi bir şekilde ve toprak bitki koşullarına uygun olarak yapılması iyi çimlenmeyi sağlamaktadır. Sıraya ekim yapan makinelerin çalışma ilkesi ise şöyledir. Önceden temizlenen, sınıflandırılan ve ilaçlanan tohum sandığına doldurulur. Tohumlar sandığın özel şekli ve karıştırıcının etkisiyle tohum hücresine dolarlar. Tohum hücresi içerisinde dönen ekici düzen, ayar kademesine göre belirli miktardaki tohumluğu tohum hücresinden tohum borusuna verir. Bu sırada ekim ve çizi açıcı ayak, toprakta ekilecek tohumun özelliğine göre çizi açmaktadır. Daha sonra tohumlar tohum borusu yoluyla çiziye bırakılırlar. Ekici ayak arkasında bulunan kapatıcılar çiziye atılan tohumu kapatarak tohumu istenilen şekilde bastırıp ekim işlemini tamamlamış olur. Sıravari ekim makinelerinin işleyişini inceledikten sonra şimdi de bu makinelerin hangi parçalardan oluştuğuna değinelim. Bu parçalar tohum sandığı, ekici düzen, tohum boruları, ekici ayaklar ve hareket iletim düzenleridir. Dilerseniz sıravari ekim makinelerinin parçalarını tek tek inceleyelim. Tohum sandığının görevi tohumu taşımaktır. Tohum sandığı özellikle hububat ekim makinelerinde tek parçalıdır. Üzerinde her ekici ayak için ekici düzen, tohum hücresi ve bir kapakçık bulunmaktadır. Tohum sandığı genellikle galvanize saç veya boyalı çelik saç ve ahşaptan yapılır. Tohum sandığının şekli tohumların ekici düzene gitmesinde kolaylık ve akıcılık oluşturacak biçimdedir. Tohum sandığının tabanına yakın bir yerde ve boydan boya uzanan bir karıştırıcı bulunmaktadır. Karıştırıcı tohumların devamlı olarak ekici düzenlere doğru akmasını sağlamaktadır. Tohum sandığından sonra şimdi de ekici düzenlere aktaralım. Ekici düzen ekim makinelerinin en önemli parçasıdır. Ekici düzenin görevi tohumu ölçülü miktarda tohum sandığının altındaki tohum hücresinden alarak tohum borularına iletmektir. Genellikle ekici düzen makinenin sıra sayısı kadar ekici makara
ve makaraların tespit edildiği müşterek bir ekici milden oluşur. Ekici düzenler tekerlekten hareket alan bu mil ile birlikte dönerler. Ekici düzenler içinde en fazla kullanılan tipler şunlardır. 1. Oluklu makaralı ekiciler. 2. İçten kertikli bilezikli ekiciler. 3. Dişli makaralı ekiciler. Bu programımızda ekim makinelerinde en çok kullanılan oluklu makaralı ekici düzenleri tanıyacağız. Oluklu makaralı ekici düzenler ekim sırasında ya alttan ya da üstten dönerek çalışırlar. Alttan dönüşlü makaralarda tohumlar serbest akış halinde makaraya ulaşır ve makara olukları tarafından alınarak tohum borusuna iletilirler. Üstten atışlı makinalarda ise tohumlar serbest akışla makara oluklarına dolarak tohum borularına boşaltılırlar. Ülkemizde imal edilen bütün hububat ekim makinelerinde oluklu makaralı ekiciler yalnız alttan akışlıdır. Oluklu makaralar tohum sandığının altındaki tohum hücrelerinin içinde bulunurlar. Makaranın atacağı tohum miktarı daha çok oluklu kısmının tohum hücresi içinde kalan aktif uzunluğu ile ilgilidir. Bundan dolayı makaranın atacağı tohum miktarına göre bu aktif uzunluk ayarlanabilir. Ayrıca tohum miktarı makaranın dönme hızını değiştirmekle de ayarlanabilir. Genellikle hububat ve benzeri bitki tohumlarının ekiminde kullanılan oluklu makaralı ekici düzenlerde 10-12 adet oluk bulunmaktadır. Çapları 45 ila 52 mm arasında olup uzunluğu 24 ila 35 mm kadardır. Oluklu makaralar dökme demir, pirinç ve sert plastikten yapılırlar. Ekim makinelerinin diğer bir parçası olan tohum borularına gelince, tohum boruları tohum hücresi ile gömücü ayak arasında bulunan ve ekici düzenin attığı tohumları ekici ayağa ulaştıran bir parçadır. Tohum boruları çelikten, plastikten veya kauçuk maddelerden yapılırlar. Çelik borular 3 türlüdür. Bunlar hunili borular, teleskop borular ve helezon borulardır. Tohum boruları her türlü tarla engebelerine rahatça uyabilecek, aynı zamanda kırılma yapmayacak özellikte olmalıdır. Diğer bir parçamız olan ekici yani gömücü ayaklara gelince, gömücü ayaklar tarlada çizi açarak tohumu istenilen derinlikte ekerler. Tohum borularının alt uçları gömücü ayakların üst kısmına bağlanır. Tohumlar gömücü ayakların açtığı çiziye dökülmekte ve üstleri toprakla örtülmektedir. Ekici ayaklar yapılışları bakımından çapa ayaklar, balta ayaklar ve disli ayaklar olarak 3 tipte incelenebilirler. Gömücü ayaklar içerisinde en çok kullanılan tipler balta ve disli ayaklardır. Bu nedenle bu programımızda balta ve disli ayaklara ayrıntılı olarak değineceğiz. Balta ayaklar daha çok iyi hazırlanmış tohum yatağı hazırlarında kullanılmakta. Fakat bunun yanında kuru, kesekli ve fazla nemli topraklarda başarılı olamamaktadır. Pamuk, mısır ve ayçiçeği gibi çapa bitkilerini eken makinalarda sıklıkla kullanılmaktadır. Disli ayaklar dönerek toprakta çizi açarlar. Tek ve çift disli olmak üzere 2 tipi vardır. Tek disliler toprak koşullarına daha az duyarlıdır. İyi hazırlanmış kesekli ve bitki artıkları bulunan tarlalarda çalışabilecek tek ayak tipidir. Tek diskli gömücü ayak iç bükey çelik bir disk ve tohum borusunun sokulduğu bir huniden oluşmaktadır. Çift diskli ayaklar tohumları daha düzgün ekerler, toprağı karıştırmadan tohumları örterler. Tohum yatağı iyi hazırlanmış koşullarda tek diskli ayaklardan daha iyi ekim yapmalarına karşılık kesekli tarlalarda tek diskli ayaklar kadar başarılı iş göremezler. Şimdi de son parçamız olan hareket iletim düzenlerini inceleyelim. Ekim makinelerinin ekici düzenleri hareketini genellikle tekerlekten almaktadır. Hareketin ekici düzenleri iletilerek düzgün ve isteğe uygun bir ekimin gerçekleşebilmesi için çeşitli tip dişli sistemleri kullanılır. Genel olarak aktif uzunluğu değişen oluklu makaralarda hız 2-3 kademede, aktif genişliği sabit ekici düzenlerde ise daha fazla kademede ayarlanması gerekir. Arkadaşlar, buraya kadar sıravari ekim makinenin parçalarından ve işleyişinden söz ettik. Biraz da pneumatik ekim makinelerinden söz edelim. Pneumatik hassas ekim makineleri basma ve emme havalı olarak çalışmaktadır. Biz burada basma havalı ekim makinelerini inceleyeceğiz. Basma havalı prensibine göre çalışan hassas ekim makinelerinde
tohum kutusundan tohumlar bir kanal aracılığı ile çevresinde özel şekilde oyukları olan bir tohum diskine gelir. Tohum diskindeki oyuklara önce birden fazla tohum dolar. Bu şekilde dolan yuva basınçlı hava veren bir meme altına gelir. Meydana getirilen basınçlı hava yuvanın dip tarafına yerleştirilmiş tohumun orada kalmasını sağlayarak fazlalarını depo içerisine geri iter. Bundan sonra yuva dibinde kalan tohum kapalı hücre içinde dökülme yerine kadar taşınır ve açılmış çiziye bırakılır. Yuvadan tohumun çizi içerisine bırakılması bir iticinin yardımıyla olur. Arkadaşlar, son olarak ekim makinesinin işe nasıl hazırlandığını inceleyelim. Ekim makinesiyle ekim yapmadan önce şu işlemler ve ayarlar yapılmalıdır. Bunlar 1. Makinenin traktöre bağlanması, 2. Paralellik ayarı, 3. Sıra arası ayarı, 4. Sıra üzeri ayarı, 5. Derinlik ayarı, 6. Ekim normu ayarı, 7. Markör ya da çizek ayarıdır. Şimdi bu ayarlara tek tek değinelim. Makinenin traktöre bağlanmasında çekilir tip ekim makinelerinin traktöre bağlantısı çeki oku ile yapılmaktadır. Asılır tip ekim makinelerinde ise genellikle 3 nokta askı düzeni yani hidrolik yardımıyla bağlantı yapılır. Paralellik ayarını incelersek ekimin kaliteli olabilmesi için her gömücü ayağın ve ekici ünitenin aynı derinlikte yapılması gerekmektedir. Ekim makinelerinin bu özelliği sağlaması için sağ sol ve ön arka paralellik ayarları yapılır. Sıra arası ayarına gelince iyi bir ekimde sıralar arası mesafeler birbirine eşit olmalıdır. Bu ayar gömücü ayakları kirişe bağlayan kelepçelerden yapılır. Sıra üzeri ayarı ise tek tane ekim yapan makinelerde önemli olmaktadır. Aynı sıraya ekilen tohumların birbirine eşit mesafede ekilebilmesi için gereklidir. Derinlik ayarında da gömücü ayakların üzerine etki eden yay basıncının ayarlanması ile ekim derinliği ayarlanmaktadır. Yay basıncının artması durumunda derinlik artmakta, tersi durumunda ise derinlik azalmaktadır. Ekim normu ayarına gelince birim alana atılması gereken tohum miktarının makinedeki ekici düzenle ayarlanarak toprağa ekilmesi işlemine bilindiği gibi ekim normu ayarı denilmektedir. Bu ayar her makineye göre değişmekte. Birim alana atılacak tohum miktarına göre ise ekim makinesini ayarlamak için makinelerin kullanma kitaplarından ve ekim tablolarından yararlanılmaktadır. Markör yani çizek ayarı ise traktörün tarlanın gidiş ve dönüşler arasında boşluk olmamasını sağlayan bir alet olup ekim makinesinin her iki yanına monte edilebilen bir parçanın ayarlanması ile yapılmaktadır. Değerli arkadaşlar, ekim makinelerini burada bitiriyor ve gübre dağıtma makinelerine geçiyoruz. İsterseniz gübre dağıtma makinelerini incelemeye başlamadan önce gübrelemenin ne olduğuna, gübre çeşitlerine ve gübre uygulamasında kullanılan yöntemlere şöyle bir göz atalım. Evet, nedir gübreleme? Gübreleme, toprakta azalan bitki besin maddelerini geri vermek ya da toprağın durumunu düzeltmek amacıyla yapılan bir işlemdir. Gübreleme işlemiyle toprağa azot, potasyum, fosfor ve kireç gibi maddeler depolanır. Bu maddeler bitkilerin ihtiyaç duyduğu maddelerdir. Zaten bu sayede topraktaki bitki besin maddeleri ve toprak verimliliği önemli derecede artar. Böylece bitkilerden istenilen miktar ve yetenekte üretim sağlanır. Sıvı, katı veya gaz halinde bulunan gübreler toprağa hayvansal ya da mineral gübre olarak verilir. Gübreler görünümlerine göre 3'e ayrılırlar. Bunlar mineral gübreler, çiftlik gübreleri ve yeşil gübreler şeklinde sıralanabilir. Gübrelerin tarlaya verilmesi ya tohum ekmeden önce ya ekim sırasında ya da bitkinin gelişim devresinde uygulanır. Uygulamada en yaygın gübreleme yöntemleri 1. Tarlaya serpme yöntemi, 2. Sıraya ekim sırasında bitki ekim derinliğinde gübreleme yöntemi, 3. Bitkinin gelişme devresinde sıraya gübreleme yöntemidir. Evet arkadaşlar, bu genel bilgileri verdikten sonra gelelim gübre dağıtma makinelerine. İlk olarak çiftlik gübresi dağıtma makinelerini inceleyelim. Çiftlik gübresi ağır sistemine ve altlık miktarına göre katı ya da sıvı halde olabilir. Sıvı gübre dışkı ve idrardan oluşur. Amacı temizleme söz konusuysa sıvı gübreyi dışkı, idrar ve su oluşturur. Sıvı gübre ya derin sıvı gübre depolarında ya da yer üstünde yüksek sıvı gübre depolarında toplanır. Daha sonra sıvı gübre pompalarıyla
depolardan alınarak tanklara doldurulur. Sıvı gübrenin tarlaya verilmesine kullanılan tanklar 3 ayrı yapıda olabilirler. Bunlar kompresörlü dağıtma tankları, pompalı dağıtma tankları ve santrifüjlü dağıtma tanklarıdır. Gelin şimdi de sıvı gübrenin tarlaya verilmesine kullanılan bu tank çeşitlerini sırasıyla irdeleyelim. Kompresörlü tankların yapısı bir tank deposu ve hava kompresöründen ibarettir. Kompresörlü tankların deposu metalden yapılmıştır. Metalden oluşan bu deponun doldurulması için depo içindeki hava boşaltılarak vakum oluşturulur. Böylece gübre vakumun etkisiyle tank içine emilir. Tarlada dağıtım işi içinde bu kez depoya hava basılarak basınç ile gübrenin dışarı atılması sağlanır. Pompalı tanklarda depo yapay ya da ahşap malzemeden yapılır. Depoda basınç yoktur. Sıvı gübrenin depoya doldurulması ve tarlada dağıtılması için tank üzerine yerleştirilmiş pompadan yararlanılır. Santrifüjlü dağıtma tanklarında ise pompa bulunmamaktadır. İşletmede depoya doldurulan sıvı gübre tarlaya taşınır. Depo içindeki karıştırıcı ile karıştırılmak suretiyle dağıtıcı üzerinden tarlaya dağıtılır. Çiftlik gübrelerinden katı çiftlik gübrelerine gelince katı gübre dışkı kısmen idrar ve altların birleşmesiyle oluşur. Katı çiftlik gübreleri çekilir tip gübre dağıtma makineleri ile kolay, hızlı ve düzgün bir şekilde tarlaya verilebilir. Çekilir tip gübre dağıtma makinelerinin ana organları taşıyıcı araba, dağıtma düzeni ve besleme düzeninden oluşur. Çekilir tip makinelerin ana organlarından olan dağıtım düzeninin konumuna göre çiftlik gübresi dağıtıcıları 3 tiptir. Bunlar 1. Gübreyi arkadan atan dağıtıcılar, 2. Gübreyi yandan atan dağıtıcılar, 3. Gübreyi ön ve yandan atan dağıtıcılardır. Gelin şimdi de mineral gübre dağıtma makineleri üzerinde duralım. Mineral gübre tarlaya serpme ve sıraya verme şeklinde uygulanır. Gübreleme, gübrenin dağılım özelliklerine ve bitkinin ihtiyacına uygun şekilde yapılır. Bu özelliklere göre gübre ekimden önce, ekim sırasında ya da ekimden sonra bitkinin gelişme devresinde serpme yöntemiyle verilir. Mineral gübrelerin tarlaya atılmasında çeşitli mekanizma organlarına sahip gübre dağıtma düzenleri kullanılır. Uygulamada yaygın olarak kullanılan mineral gübre dağıtma düzenleri şunlardır. 1. Delikli levhalı dağıtıcılar. 2. Konveyörlü fırçalı dağıtıcılar. 3. Tabaklı gübreli dağıtıcılar. 4. Zincirli gübreli dağıtıcılar. 5. Silindirik dağıtıcılar. 6. Yıldız dağıtıcılar. 7. Yarıklı dağıtıcılar. 8. Diskli yani santrifüjlü dağıtıcılar. Arkadaşlar, bütün bu mineral gübre düzenleri içerisinde ülkemizde en yaygın olarak diskli dağıtıcılar kullanılmaktadır. Madem ki ülkemizde bu kadar yaygın kullanılıyor, gelin hep birlikte diskli gübre dağıtma makinelerinin yapılarını ve özelliklerini inceleyelim. Diskli gübre dağıtıcıların yapısı depo, karıştırıcı, kanatlı yapıdaki dağıtıcı disk, çarpma plakası, dişli kutusu ve ayar mekanizmasından oluşur. Gübre deposunun alt kısmı koni, üst kısmı silindir şeklindedir. Deponun alt yan yüzeyinde 3 adet gübre akış deliği bulunur. Gübre akış deliği 2 adet kapakçıkla ayarlanabilir. Ayar mekanizmasında bir kolla kumanda edilen gübre akış deliği birinci kapakçık yardımıyla çeşitli kademelerde açılıp kapanabilmektedir. Böylece akacak gübre miktarını ayarlamakta mümkün olmaktadır. Depo içindeki hareketini disk miline bağlı olarak kuyruk miline alan bir karıştırıcı bulunmaktadır. Hareket traktör kuyruk milinden alınarak bir şanzıman vasıtasıyla dağıtıcı organlara ve karıştırıcılara iletilmektedir. Depo içindeki bu karıştırıcı gübrenin yapışmasını ve topaklaşmasını önler ve aynı zamanda akışını kolaylaştırmaktadır. Deponun alt yan yüzeyinde saçtan yapılmış ve şasiye kaynak edilmiş bir çarpma plakası vardır. Çarpma plakası dağıtma düzeninin attığı gübrelerin ön tarafa ve traktör sürücüsüne gelmesini önler. Dağıtıcı disk üzerinde aynı zamanda 3 adet fırlatıcı kanat bulunmaktadır. Bu kanatlar gübreyi uzağa veya yakına fırlatma görevi yapmaktadır. Sevgili arkadaşlar, böylece gübre dağıtma makinelerini incelediğimiz bu programımızın da sonuna geldik. Düşlediğiniz, inandığınız her şeyin gerçekleşmesi dileğiyle gelecek programımıza kadar şen ve esen kalın.